sapu, karajo banyak, cuci piriang alun, alah kasa lai. Rumah kumuah ndak basapu, karajo banyak, cuci piriang alun, alah kasa lai ko. Nak dalam lah. Iyolah panik. Eh, Mak Iduik ko. Uni lah batanyo-tanyo juo, Iduik ka babini. Murah cari bini deh. Uni bali tapak tangan tu, ha. Iyo, si bini tu mah. Antah kok kayo nyo. Kayo nyo gampang. Eh, aduh. Mantap. Baru nampak je mah. Ajak lah, mah. Tanyo ni. Apo lah kau? Aduh, badabok-dabok lingkuang. Awak juo ndak sangajo samo adiak tu, lawan namonyo. Dari pandang partamo lah kami tu aja pelatih. Indak, aduh, kanduang. Licin. Pikiran tulang, bawa jadi tautan kasih tentang sayang. Oh, lalu manga-manga ya lah, betul, lah, barang lah, kalau lah. Rumah kapatang tu sampai habis. Aduh, amak lah kau. Tarimo dah dari mana? Mudah-mudahan bisa. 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 Aduh, rumah awak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh. pulo, Bang? Nek, buliah masuak, Nek? Tu, masuaklah ka dalam. Ah, tadi. Adik ni tu. Adik. Adik. Namo dia? Namo dia Ulan. Oh. Jangan itu Ulan tu Ulan. Iyo dah. Indak lucu lah. Mano barapo? Ini barapo tu? Ah. Eh, adik, adik, adik. Masih ketek baru tu. Masih ketek, adik. Kalau sampai laki nak. Hah? Kau jadi laki nak? Indak, kalau jawek, kalau kawin jawek lagi. Nak tu di rumah. Lah, iyo ni, di ma tadi tu? Oni mungkin manyangla di dapur. Jadi ndak, jenis tu ndak bisa lamo-lamo tu sagan, basagan lah, Wak. Di bulan puaso ndak lamak dicaliak, buruak dicaliak urang. Itu ambo permisi lah. Ah, ini, di Ulan lah. Iyo, dah. Kasek baso ini dah. Di bulan puaso, ah. Iyo, itu lain ada di. Dah, jadi, ini deh. Ini dah. Iyo dah, hati-hati dah. Assalamualaikum. Hari telah terganti, tak bisa kuhindari. Tibalah saat. Halo, assalamualaikum. Ah, iyo dah, bisa dah ka rumah sabanta dah. Ado paralu nan ka dikecekan ko ha. Ah, iyo capek yo dah yo. Iyo sabanta nyo. Ha. Iyo. Eh, baa ko lamo bana Uda ko mah. Kama lo lah nyo ko. Lah 4 jam den manunggu, ndak lo nan sampai-sampai lai doh ha. Awak jaleh paralu. Eh, baa lah ko. Ditelepon ulang lai, ndak mungkin lah doh. Ado paralu apo tu? Eh, pantang. Diam tu. Manga lamo bana, Uda? 4 jam den manunggu kama. Indak, ah, ban Uda tadi bocor lo. Bocor tadi, bayar. Tingga bengkel lo, bengkel lah, antri lamo. Apo nak paralu? Ado paralu apo tu? Ado dikecekan tu. Hah? Iyo, ko ado paralu saketek dah. Apo dikecekan? Apo dikecekan tu? Ado tadi dah, ado kecek saketek. Tapi, baa lo mangecek nah, yo. Eh. Nanti baru ka ditulak cinta Uda ko. Ari camak nan tu limo dah mak dah. Tapi dah. Mangecek se lah Uda ka mak, yo. Eh, cek dah mak ah. Ado cek lah, cek lah, jangan tuang Uda ko. Ko kajang Uda ko, ha. Jan sampai kajang Uda. Cek lah. Yo, ado kan tuan kecek tadi, anu sabuik tu. Iyo dah. Eh, maaf sabalumnyo dah yo. Aduh. Iyo, mungkin ndak bisa manarimo cinta Uda tu doh. Masalahnyo bulan bisuak ah. Alah, ka baralek kadanyo jodoh dek One dah. Tu baa ko, Diak? Tega bana adiak Uda ko. Uda jan pingsan siko dah. Tega bana Uda adiak ko. Bana dah. Maaf yo dah. Bana sabalumnyo tadi kecekan ko. Ondeh, lah malang adiak den ko.